Wia kigimo mwancho muligereri bw'Ensoko TV chinsa ibere n'ekitaika 13 bono mambia kira togendrete gutwara umurubiri to bw'Ensoko bwakire na namono buno mwancho muligereri twatebete korwa weekend buna yachagete litukulia lera Jumatatu ngo igora tware nge studio itase litangani kabisa nandi tware abantu baminto abagusi abarai elitonyara kwa tuko kwana gochasore elibarwe birengera byabo na namono tonyara kwa tuko manyanga ngikeligendrete asense moya ito ya siasa asense moya gusi ya magendero na namono kubwati mirobilio ye serikali chigenga na namono enchira tomenyete buno mugusi andonsia soberete mambi yabono ni gombwate abarai bane ase studio nande rero onyabere timbege tijenda lijiko lya agenda tindibege tia ndocenga nabasacha boka bara asenchira yabene tiganyare ko bari baga egere obamanya samalieta egonde no yomoga igaturange nere akurunga Vitali Zongaro tugosomata iyo tubwate Nixon Mbongi na mata ali gati oli macho ine buna inchega akurunga Vincent Sokoro na tugakori Paulo Kemwa tigamba ilibaga chakire Vitalis kwani yango muligiri ya ndonse asaberete na namono mutebya eningo asenchira bwikira mbiyamano abategereria abanchwa na abakwaniria seriteria Yesu mbiyamuri asamareta ngurukwa honorable Ritimo kakaka abande banduka Vitali Zongaro nje no mugusi nende nashukuru Mungu na above all nende no ngomete ne kurwa Nairobi kerugo kya baseneta ego ninjenke barentere inbono kabaredi korenterwa ekerugoka ne kerugonke bwate liragira lyamenya kuragira mbiyamano biyakigima umuske akurukunga Ritimo kakaka Vitalis tigato so Nixon tuwakamere nera system yeji gazeti nanje asama leta nguruku Nixon Mbongi Kindo kumesema ya utawala Embakasi East yonko ligekero wa MCA ne kiama ya DCP akoligyo OMCA ne kiama ya DCP kurwa sense moya utawala Vincent Sokoro nanje tigamba kwani minto asemole mwesi abagusi asemole nanje asama leta ngo kwa Vincent Okenye lakini yende ile mtandao ne nga Sokoro kia na injente ino MCA kule Embakasi East Embakasi Ward tigamba ya tete kuruge kineke biya kigimo mwancho muligereri nera tabanga nguru Embakasi East Mr Paul mwancho muligereri w'Ensoko TV jengo Paul Kemwa buya kwamba menyero isambo bako ndangeri professor gusi bako ndangeri boss bune nickname ijina cyo nickname cyane ende omukonyi bw'omurikia se kiama kya UPA account ya Nairobi lakini kirego kyo gwa MCA nkori gigusi South Mugrango constituency Chitago Borabu ward. Okay. Biyake mwancho muligereri igompolo ole gusi ababande bonsi nigo bare aso mugusi ole asense moya Nairobi tigato chake asenkwane ntangani aiganko boliga abarayi baito mbara kanete bagutwara engusananeye kabasa amatanga na mono egento tukubuli neke abarayi baito babwanete gwataki mechando ya mwanya bantiri babwate bose bataite gwataki kulinda eliete uli bako banere bagutara nere tirisalika Vitalis. Thank you. Omanyite amangana yuwate birinama ya engoko igeko ibare engoko nengiti ibare ngitine ngombe ibare ngombe asabarayi baitari muhatorogeti n'abarai nandi n'abantu abaya lakini nainda ali naro chuna mokwera abia ensamo yo kwera mutangaine kogera egento ngero tokorokana naki ekero korokomorai when you react it means egento ngero tali shove ekero mbwatu na bononda ekero ngukwano on attack it means there is something you don't want me to disclose. The point is very clear alina matanga ndonzi na abana ayo mwana na abana ayo ndwensi agosikwa tari arabantu wacha gwakanira chinkundi tari arandu wacha korokinga ntwanje ine na nyagete tari arandu wacha kumaite there is a window arwana matanga egena ntebyo mondone na warali buno nakurwanira njene simba igo karande murandi go siringi komiaria igo bono korrange nchire magota Sokoro no kwa okuriera okokoranga kwa gerize bono ekerera saba abanenji bawo igokoro kumweshimiwa ekerere maiga yabanenji bawo kwaruku omonto okuriera bono alia omochando no rengororo lakini rende no bogambi boligo ate banga ninchira yokuriera Nixon nje igonda kwanenga amangana nigachagete maiga ke kyara na igweteri tukegete
Japhet Nyakundi kale moye getaseni kia Mugusi ogoteba ng'egasi ya y'omojumbe yo ndi musani oye no gukora mazoezi ya gym tari gukora magenderero lakini ngakumi sana onya tari gym eliko nyoro moshimio yako genda konyora kunango Japhet Nyakundi amotugutete gochi nsari na ndaba se kumumisa so igendo ndate kubatya abagambya baneke abagusimba barigerete Japhet Nyakundi antoje tokoirase uruane wisaneke 2027 is coming abana inchi bagusi mobose ko chora abagambi bagochi kubasaralia lieta tigatora Vincent nera sokora kwa nango naije tigakwa igoro yogoteba egento keneke bemono in fact alininka nandeke tokoro kyuburo ibuna bolia na intu abarai bona igekorecha ebichembe buna intu ebyongozi intu tatakire koba omufano muya gochi asa abantu bali baito ekekogera ababonsi ne serikali bale nande kero bakonokana bagwitana intu na intu bono intu tubaligeretige ko tobere gasi enkongu tigatokole gasi amo togeda ngende kubwatana to support serikali yeito. Okay. Paul Innocent ekene gekoroma ngotebie kere na gukurimuko ngate Nkundi na rodi rego kongo ni ria kabere na mono abarai bali barase serikali kero bagotebiwe gento akurimukerera igoro otake komoja Nkundi abarai totwara maskani kwa remerie ke maina na gechike korome ke remerie okeigu ogenda otebi oringa rekebisha gaiga mwanchu ngeli yaote abanga no kurekebisha na ndeni ndoche Vitalis gatete kwa swagati akuwa narorenga nkikirikya yote aba Vitalis ngikwa nataka comment egento ekaranda batutagerera tsazinge nabanga gutubwa nataka comment egento nanaki egento nkirinde tutoigwana umete tsazinge nekerto kwangeke na bunendu kuyatebire kiguchikia tuchanganya na geko era twata korete bipindi gari ngabantu barwani ngabantu bakore kibiri ne bipindi bosa egento nek no churuane aye onje tuli ko mention irieta aye no uri kutaita kurwani yonde tuli go change ruta tabaki president tutige kumeina na gaiga bona kare kwarwana iga change ko president wase kare kwarwana ngi kwamenda usingi kwarusi yendo ngiri kiarusi wa igo na indi mwachake korokina naki na talimas mutu arabongo bisaine omanya ko bomugambi na boko bomugambi tabwati bongo because the constitution is very clear no one bona bakamambi ruto na retoko taxi itaye bange akorate akoratatwa so what is the essence yo kurwan no muntu nabwate right yayo gokoraki yo gokwana na kare your time comes and my time comes tikaturwane na mangana obuna bubo ngai tokortaki tutagete egere gisakugito bekoraki gisuke mutu okwana igoro yesa kuskabusyo twarora abajumbe baito gosaba MC baito bakogenda asense ya moyo bumenyo bw'umurai bwense State House wiki eliengi mago yali gukwane kamba agende finally basogetie statement na kogenda orana na mono bagatebe gintu bali chikurutu tana magendero kurwa ase umurai bwense anamono ese chire chiri aliete go chasu Mugusi Mr Vitalis as tuikaranste bono iga kiro mondo nabwate birengera libiyaye abarai baito bagusi ese sabali eli yabo bakora nenya ariko bagikurutu tamagendero yo Mugusi anya ariko bagoikira nanga umanyete sazingine bunandiga inje no mwana siasa andi nabana siasa manyoro teitira mangana yatwa kurjingo tene wita mangana twanyoro teve kirengo tutakorteki tutamanyete bona ye kwa kibu no mwana inji na inje bona ndete ko batena naki State House magendero te yaroro State House na se president ye country korteki emenyete igomo tondo bezo kwenda State House idanika siagenda kusibichi san karasibichi san ayuside ngikumi akaraki again lakini namuno batia abantu bali bamusi abantu bali batarachi chae bali mbasi gete pia bangi na motarachi chae nini mata so ameti na nige so ngombisa tanda tageti ko kwana nini magera toke bwat namuno batenga amagender tari ko to State House menyo mbaye rais emenyeto umuntu kwenda State House gachi kwenda ndabwa teki abusabuse uyo ndaende ayuside ngikumi ayo ana ina ramagender abutinga tumucha fair ukemwa kogenda State House no kogenda kuragera ndagera ngonyora bali State House baebu babeke unagendo kendo muguko bairana ekeruta getamagenderero no bwate jibesa chirio ko beke gavana ne bwate jibesa ko bekero kere gavana ya bekeri jibesa MCS mbara gore gasi yabo ya oversight moi moke ko rugusi moje State House ngamwachire gusaba magenderero inkie gavana ya kore kora mubori ngachirio konyora chinke na chirio korogotaga ige bango nkikuwa koreire tomaya kwanda tuchiko sabe president yatomente chinde chinyinga ke
tokorera amagenderero namba ibere constitution nere ko guidinga chibesa nirenga chikwena nugo chiase county chibesa nirenga chikwena nugo chiase constituency based on the number abantu bari bare ase constituency yo sase e county eyo igo tokogenda state house yo sabe chibesa and constitutionally otenga 40 amagenderero. Vincent okogenda kwa baraya ba state house nigo kwaroreka nise nchaba gusito bwate irango yo kuri yubura igwense gwetera sa mura baitu negeko aratogo kikiria mangana aya gusaba abantu baitu bwenete kwigora maiso banchira nenga yaya abako nduru tuta magendera sabere to nyareka bako yaretaka tingo problem kogenda state house because aiga state house a place ndito nera ya toete a promise ngoto korera magendero gusi nekero monta kwete promise guikoro tote into aba bachete state house igo bachete koroto tase ibintu bibate betigu na koreta magendero ito gusi igo bona abantu baminto totigo nyagwaka na iga guchira iga ebintu bachete state house ebachete koroto tebintu bya e president ya tote na ki ngoto lete la ibinege tiki endege baminto to gucha guisaransa nyomba egento keke koreki kego ikire Sokora kwa mislead ya bantu. Ndaraso tigara kura ngonyororiri bagoiranerie tiganda arango Nixon nera ara rutamboto manya gwanjira Vitalis ya magokwana. Asante sana. Musani onani manya tenga kwa rio mocherori na ndo mocherori manya to kwani sikwanyurire abo gonchora na noene birengere. Ege ntonta te otebaneke. Abana ba minto abagusiba minto. Maendeleo tayara state house. Simba Arati for the last 2.5 years. Gusii inakisiwa kuwa imepoteza zaidi ya shilingi bilioni 60 billion. 60 billion njara kobe to work. Noma senator itonyo ngakote. Kuna Gusii ya change it completely. I don't know ngakorobache the state house. Ebintu bache te koi are they equivalent to 60 billion was there more. Okay. Murabara nori twabwate mambia bono aso Diana totebinga kera umubisare ime yao niga kogera umubisuri isikago itebugango sana lakini ekera umubisuri isikatabuga ti umuntu uri maora mu roboti yera abo mucanga sana asama tukabango twarorira umurayibwense abo mukonyi b'umurayibwense twarorire abara ya abo bakogenda asiliro bari yagusi na namono gwichiko iremerobelie kubekweseli etali kuru empowerment plan umugusi igarorekanire ko ba ubwicinguru mono kuri y'umurayibwense tiganchakere Vincent sokoro gekara nero rasesemo yo batebanga baraiti bana komochiwo ase omugusi ko liekero kiense mbiyamono nande yu namagenderero nande obuno obwanjani obunne buno mugusi ko bwana buna incho mugusi nabongo support ko liekero gekyo no tore ase serikali lakini nchege ntonda atengo kora inobu yamono ekero bubwate na ekero bumanyete bono ngoteba igase ekero geke kyobo gusi ikia obo president tokolia kuna intwaka gusi lakini litanga ni umeta abantu abaiga bakuliye ekero geke iga no barenga ase serikali ye na ande pado na basokire isiko wocha gutumnyoke nanda ase serikali iho which means egento nkere bakiribata gete gukora batarage kora because umuntu yokurwani bone igase serikali no arengema na ando sokire isiko ochakire guturwani wocha ime tigati gawe gatororo tugenderera gukora magenderera ya roro ne serikali tubwatie serikali yiga tukora magenderera lakini kerera ikirenge nka kinko ikere omuntu agutena kurugusi geko anjitarate na atebe nchego nyugwete lakini ndora babara ibonse babere se maujiana ya maseyemo umuske Wilfred Matiang'i nakwane tenganguri ya rubura ibyense twarore na David Maraga nero batebenga kiye mo nganguri ya rubura bone kera kwanete tarachicha arangija bagusiaga tena ki bono na isanire ngotene nandi kirogeke iga nekera gotenena inchibuna inche sokoro ikonko mwakire kula ya okay tigangira nango ase Vitalis. Thank you. And the kurira nyabantu mapema because intenda go protect mind yabantu because the change yomuntu is not based on how I look. The change yomuntu is hidden in the thinking. If you think awkward, you will be counted as an awkward person. Again, to make it to State House, magender rotayo. State House ne nyumba ye president ye menyete. And I'm not against yabantu kwenda State House. Genda sivye vyombo. Genda abuse nyumba ye 20 bob genda ka.
lakini ni mutagete kujikoligia magenderero president ne bwate nyumbe kuri kwa randos ya ndoro kama wa magenderero ino bona kere mwata bauti sevinto omuntu uchite status bunanje ko gendo ni bwate right yane kingo sibie byongo ni bwate right yane lakini tuti ko mix ya bantu nanaki ngani ni nate to kora ke kuno gochanganya number 2 to ya na se point kwa mbodi mwabodi nanaki gusingo abantu aba ndobwate abana bamintu ko rogose abatata baitu gose abasacha abukubira marita natumire igombe tumambwate ngora igona natumira marita yoko basika na inde nimbwate rate yokuburia maswali na kuburia ken ndete kuburiga aye umugambi umutangani A n'umugambi umutangani B ayo umugambi umutangani na roche ngwa chete gusi bakari tukori nje ngabori ngakina bayesa chaiga gusi na nje natigara yani wachara bune mesaya yani utegete kuira abantu onyasaye abo gusiba gacha bonzi bakangebo kakibutsi bayikoyomba tabanganjere nje natigara isi kwa musitu wachiro nyasaye kinwa mane kuichura tokaicho ekiri kamaroba uyese kabora kurorere ukwanya gotenene oburi kende kiyonsi ngwane kubusi beyond gusi yani ali gusi bono kwebodi swali tangani gusi yo kayabere Kenya gusi gari ari no Kenya ya chero so that yota wana ki njeninde no mugambi gusi mwaro chari na kete ko baira lakini nande Kenya mari ko nabatanga ngongo to buno ndi na batetu ni jinji buno moyi azane sai. The point is very clear. Ine point tangani bana point inde akabe umugambi buno yo bikoyo umuro tunagotara obekire chama chiaye obekire abantu mashinani batenene bona munye wandinga induro mugambi tutagete gusiye ngombire kuna nyama ya award kirego kiri ngitene onanga kene kipi mirara onanga ki nana ki ekena abantu ba strong bali okay egote banga no abara yabu baitu bagusiba bone takuri pimira Paul niwete bina Vitalis yagotebanga kera umurai bwense amini kera umurai bwekia tibati usnabwate kiama kwanza kera Fred Matiang'i achete gachita sensemo yagusi akarorekana kore tu mulindo monene kurweli ate abanga tararorekana kubika chimbaratira abantu bararigiriri tiga anja kwera ne neri bori ritanganeze kwa bori inkige kogera abagusi mono bakunya korangere go State House tobeka ni no mupira ekero strike enkongo se defender enkongo kera etimu erimo gojigojesa nere go train naye bakugamba oyo momotange iga momokorere iga naritanyara konyonsi gose nari moramuhete monyonsi gusinto bwate abarai bari strong oyo Monfred Okengo Matiang'i oyo re striker esaide iga ye serikali gerigeti chinjera chonsi pie motange kero barangiri abagusi bakubaira baike State House baigwekere bakwegu bate ngani numorangenere goito mobisa boko moita no monto ori orangenere musani oe igo bakwira abagusi gari na ubarangenere baranyare kumuita namba iwenyo David Maraga bono ngomo kabune defender nere kereba muruche gari Matiang'i ise gosinyu Maraga nero rabue igo baguriwe batenga ya tigatore abagusi mono gaiga orio gojikotenenio motoiga tomokongonte arafu ngirane asokwiranirie ongaro Fred Okengo Matiang'i nachete gusi abantu bagaichora nona engoyo mo base bali barenge gusi tokamukaribisha iga achete gotoboringa ntomoeri baga agenda achikungana na barai bande asabekero ke president tokamoteitu akoyeri baga gende ungane na barabu igo gwata getekera achire tu amoireri baga ungane na barabu aira nachiko kore campaign gusi go sagenda achiko kore campaign Kenya Matiang'i otarire na abakiambu otarire Nyeri otarire Meru igo nkwanya koro gotara jinseme chionsi pi igo taetache ari gichikura gusi aekero kuri gichikura igo kuri gekenyoro keinoka gose gogoje kenyoro kwa batenga nindo uno mwana mino tigange ndai sekondari je siko kabisa njenyi chega igatoche goichorie chichei cheito gayo biamono Paul nindoche ese gazeti rero bari gete ya the stand amini ya Taifa Leo bari gotebanga nige kwamba koreka numurai bwense nigata getego swase chise mu chiagusi egere anyare ko bagakurusi rietalia Fred Matiang'i sencho ekorekana gakumukora kurunga teko nyarekana guchisika nyare ko bagakwagara umbongi aye ure DCP na bera abakonsana kumwegera Matiang'i labde senyencho nure no murayo ndokuru kurigade gashagwa ngakiorocha asama tukabwango ase emerobeliye serikali yabekirana namono kubage gutuma foot soldiers kuchia sorogongo rwagusi na abandi kurangiri go State House tigante benga umugusi
umwana mubwate Matiang'i mubwate nande farasi ndi kubwa Matiang'i nando muntu akwaga na abantu bamwe chikabire chinde sikanjirigete Matiang'i no ni mtu asitogotaraga muntu bakwana Matiang'i so njege ndunda to break Matiang'i neke number 1 to nyumba tuale nyumba yago kyara ntubate 22 by elections ntubuna DCP ntubangete etutete kuitema torrenga uweso gani tubwate lakini bona Matiang'i njiri swati yani liko genda asa chikulechi nkiamba kyako chikukambini candidates cha embara so just much as ngotebanga mubange nanda bagusibange nande kabamaga yaye motebi nera dikire nyumba yaye mundu to gutaruta utabigetia okay gukwanire igoro yo goteba tiga kiro muntu atware nyumba yaye fitali izi kwamba korekana gwatabanga mirubiri terabi kuguruka asomura yoyo chete kwata Fred Matiang'i kera sora kagenda tana kuirana naga niri gutware saiga yaye asago kwana thank you again ndongerendete kuirorera na inde tindiko personalize the discussion but I want to respond to my brother because I respect him manya bahantege ndokire babwate they are quick go listen in a wrong way than the right way yani uri mwango gategera gendo tate bwo kwa responding gendo tate bwo nje timba tabanga ni bwato muchando na Matiang'i I'm still putting facts very closely aye siasa tari beauty contest kuno gwetega nichi dress utageta abantu bakwendos siasa you go for the game you fight hard uno mego yakwenda go fight hard day and the night Matiang'i na irutanya gotacha Matiang'i uyo goteba bidiyo gotana ndungo tara tori bidiyo ko invite wayata usita invite usi achete head on akabango mukutano wayata rigocha Nairobi head on yabango mukutano wayata rigocha ne chama ya abantu baginari tata bwana ndoko kora nyangi tutabwati musacha there is something missing in Matiang'i actually Maraga is doing better iye ntongera gateba kiborete kurwase omusike Matiang'i tiganda araswango Kenya yes bagateba nga umu atekano yogo koko kiasa bali bakubwatia serikali na beta keire anako baigata bwatie nyumba ngakichinda cyo nyore nyumba magoroba wonekana kitogorokanga egetari kyombo yani bagotebanga umuntu ukurire gento getagikia bono Matiang'i igatagete korete rwegento atarigeti na ende yetanya rekane ndubuna abakenya yako atwatende kubwati siasa namna jinabere siasa ase myake menge nane nakorera abantu siasa ase myake ere menge nane nabere mbuligere Matiang'i njo monyene namukorerete sam ebintu gete bikeigo ekedorire serikali ya kumurigia ekanyarekana na inche ekana temete kola mu korera PCD Matiang'i no kariga no muntu go partisa sometimes ira go partisa ega go partisa etanya rekane because simple negativo no ega ta kwenya gayitige engakia ekerera ike amatuko na atehero igagendete go partisa agateba Vincent Sokoro Kenya agateba onde bwensi ukuri ngete gakora tema Vincent Sokoro Kenya una muri mwensige nibirugo mukorigi ngagerete go enga kamara mo tema moro sengo kariki bitoke go partisa kasengenjo igo kwere minande kwa bangaki egente kegane kiao igo no bole mu tabugati bole mu omuntu gaki nonye nkachia dutanya gwika ari meru asa chiete garangire tuwe una inchenda aranga kisoko runjura roto tagire tari boyo none gaje kara chiete gaje akito tei none rangu echeria kwante gana ki inkia kubol tatebeti abantu baminto igambi yamore incheni nchori Matiang'i ana gakora igo enos inancherementa sokore bintu bibere nandi nagatarambia because kerugo taroko ni bintu bibere okoni chama nesura erengia ujikora nkia tegeria taroko ni chama nesura erengia ujikora mwacho murigire na maburi bagendete ko buri kuruga ya studio lakini mutagite koira n'igento gya kamera mate siasa nabakonyora ya chenchiri nabe kwamba karorekana nga siasa umanyete nibwate amangana amange Matiang'i tabari nga chira chiabukire na gego ranyora achiete nsata liko koro kibintu bingi ayo mwaka pole nigwete bagateba nga chama teyo umurubiri yase bari moko bange no murayi bwense amini mu murayi Fred Matiang'i tiandati ko murayi bwense boko bange na Fred Matiang'i need nero ro gutware kiombe kiama kire omed kibwata abantu bakurunga litangani ataragenda isiko una bate bire bento bate abumurubiri uteyo ni kiama
Innocent ekiama Matiang'i nkiroro gikuruku United Progressive Alliance obo konguto bwate buna abagusi no bomo omugusi igakwa Matiang'i esegi tukona mugaso tebanga gogocha na UPA gwachire ne kiama kyo mugusi gochikorekana buna abagusi iboka terina na Jubilee kagocha na Jubilee oterunga gwachire ne kiama kia Uhuru osi kiama kia unjuna kirakyo bagusi na mbeye monto bwati musimamo etokona komonchi kana ndo tutaitategerere kero monto motenga gendo korio yondo moteyo kobeyo yondo gosio maega nsemo kia kogenda ikiama ngero kia United Progressive Alliance boni gato igwante na Jubilee tokabate bien semo ya Nyamira tigato teneni abara ina ase by elections ejitobwate tigato teneni abara ina UPA toro chingu jeto gusi kitu aro chingu jeto gusi tomanya gosoka isiko ige kiama ngero mwancho muligereri gaigana Soko TV ni ndo chuma ndete kwa kajisimi lakini ndabatebye seboni ganto kubwata ike message yawe which is number 0788666663 isano ne moniko chiri isano mwali okole risato na namono boko genda ali sesemo ya Facebook unyarika bagoto bwati no beke kerengero kyawo nkonyora chinga kinimbo liri boli gocha sabara yaba na namono na bagoto bwati ya sesemo ya YouTube na aronyarika bagogo tigali boli ya goro na buna bono mambirago ti mwancho muligereri ni gotole na Vitali Songaro na tukabana Nixon Mbongi na Vincent Sokoro na Paulo Kemwa tidigora tumeka malieta omusikego so musikwa asaboni ngora barangilia samalieta abo asenchira abena bagenda tegotokonya na nene mono kuligereri siasa egendete kurwa aseliro bali agusina bono igani gotoenda tegukwanera siasa etungete igoro yoborai boli bokoligi ubwense ya Kenya na asebono ntete kubolia mungwana okurukwanga nere Vincent Sokoro umugusigara umuntu bwe libero nenda mwamwe atanyale go support umuntu mwabona kwa moko boko geko arandigereria iga Paulo Kemwa erengo tebali Matiang'i coach chagaiga Nixon igali sensemo ya DCP Vitali sierege tago tebani yanga tarara guse asoni rubuya egere ndumuye gokoreka yangite libere yigandi kwera gusi intubuna abagusi enkaki karira je kwera gaki onye mpono Matiang'i tiganga atemerende lakini achichene nyumba yaye achire nyumba yaye tali yakubekererwo mututho byo lyamanya gototorange twensi tuisaranse buna abagusi na hindu twensi bega na abagusi tole tumanya boji jamo tomwamagoro Mbongi Yes. ingieka ara mutai ya se nyumba yo mwana umino no wanyere nyumba teratuka kiri muntu achake kubike gisigisa kia yoro Omurai tigango tebiga ase nkuru ari utawara na siasa ere na mchanganyiko mingi. Number 1 wiko twale identity. Abagusina abange mbaro na ndi Matiang'i na ndiko mukwana bali. Lakini mostly bako Matiang'i wono nkia makiare. Matiang'i unga yago chakuru. Wono ngo chakuganya paka lituko liri Matiang'i yago chakuibanga bereti mago sa 19 siasa ya. Matiang'i bali bagutara kome batanga na mura eteno ne lituko ligima na maje mukunyu. So campaign ya abange campaign ya manyenga kin siasa tagete no president yatagete. Bona arabanga nere presidential candidate opposition who is Nixon wokana nga Matiang'i taisaini Matiang'i naisaine kera mumobwete bunabagusi mudi wo mwe biwanda byonse byantu barito mumubwate kuri maega na intuga na Nairobi etogote nga mwatebire kuri abo tutaenda lakini nyamura ibwatani bad na ndabarigerete litimo mago se yo kubuli aye mago se au kwa ibe kire kara gwata banguri giolo bogo seneta Nairobi aiga turatigali itimaye bono eso uri Nairobi abantu ba Nairobi byamono abagusi ba Nairobi byamono nukanya ko ngatura igo ndigira abayikoyo mpako bakiranze bakimo ayo ndigira abakamba bakiranze bakabarukimo doko yikara yandigira tigatura irana agaiga ko yara abagusi bacanganyikire nje bari bago support Matiang'i na shukuru bari bago support Maraga na shukuru odatigire ndongere ndugu yane akwana gari kikune gusiria abantu n'abagusi bako bakwira Matiang'i guciari alida tari mondo kuirwo guciari Matiang'i biva ataratenena na isaranze timwaye gose bedroom bieka akamwa keria koroteki na kergo support mondo turi kwa conditions arafu ndugu yane yamanyire gucenege ndoko kana village politics parties village politics party kwa manyi wadana na ki dane village na nere go support Matiang'i igobono na kisi yenda kwa declared as a nation ile ndugiriki asona nire so that Matiang'i yamanye kona wiri within gusi because karota Nyamira itamekete nene ne kareta me yatenene ne Matiang'i yotena lakini tuko tena Nyamira so which means Matiang'i will be toothless
Okay. How that I wish Matiang'i ati ni imara adekele umwerekeo ye yesa Matiang'i adekele ati ni gaso huyo kisacha omnyokire bintu kubimyokia no ari chipara kunya kwani abantu baro baro kazi ni akobaligie bono siasa yitokwe ngitimbo ati mutando na Matiang'i na siasa ya gusi njengo basabaiga umuga kanara nerbiye kanisa utanye gukora bibe nanda gatewa kwa sinya za tabatinya sangaki tiganya ndenge gotori ken nare mu mura muiranga umuga ko yebintu bibe wani kurusuka kuchimutu naba kuzikarama tegero mwako na baba tinoanya sanga itere mbura Kenya mbura korki eiteke namwe bako netari machieso ibo nere ndumusigiti nande yendera kunya korota ine ngati naba kusinto ruko pingana lakini nende na serikali nayo ni juro chentoro mbuya mono mwanchu muligereria gatebe serikali ne tuligere tintororo na namona ata mugusianda korota igondo choyo mukuru kunga Kevin Oseko agateba naangalia soko nikiwa Kigugi Marani Matiang'i atamuka lini jamani ni swali yako bolia na araiga nero korokwa omusori bwege swateba inche buno mugusi no ontene na Matiang'i mbaka omoeli Colton oto agateba umupira ni staika emerongo kianda na Matiang'i tosha asa agateba amarigani aya na bura nyore ga yanyuretie esenye ncho chingaji staraika Paul amarigani Matiang'i aya nyuretie kwa aiga batebire ngoyo yego genda chitaika emerongo kianda kina kyo egento omoske Fred Matiang'i akora eke maene kia mangana Fred Matiang'i no nyorenga se serikali taibe tibesa chisaine ara onchokana nire Kenya koruboni iga mpaka 2027 igo kuganyaria abererange ominyoke kabisa pakokore ne chinguru nabo jaga ne chinguru oikegatiga agu oremeru buna boni igegento igweta abanda bange bagukwana nganywe na baragutara na barabu na bakurwo ronchara igo mugusino muntu utagete aegwe ntore tofauti sana na abantu buna abaiko yabaiga akurusio muko tebanga ncho muntu ngo support no igo minto tigamo mentera maja asako genda bakamba kiera mbabu ati maja abaya mache kirasi yake mabanyu bamwanje lakini ntu abagusito tagetenga toegwe toende tuchiguonchokana na kira kina kigetangete omuheshimiwa asinini nabo igo nesege gatogonya kumurwani oigwete buna boniga ongarotebirenga a village party you make it a national party asogwesoki okebwate sikabisa okera risiko gari kemanyekane ngekia mekega it's a national party tali ogiaka chinkundinga it's a village party okay mbia mono mwanchu muligeli umbongi matekera uburayi bwari kuri mwaka bw'ikiri 2022 kera umurindo uri gochencha uburayi bwense igo twaroche kiamage tinte bobo mu bwache tamo Rainbow Coalition nikera chatamo nak igo yaro setigu insege kimiti nyange tatoiga presidential candidate gatoka bakagenda obachori bwense inkie kituko na kubinyokera bwango iga uburayi nga totebe coalition nabera ase gotoketa ikayo mwali abu ndo ndagotenkelinga siasa itumana totenga itisaria no bulimo boniga it is the right time kujitokeza boniga na the right time gweta kira sote ya Kenya ngomuntu uri mukweguna ro okay kiagara so far kerongo ligereri igoro mugambi ona narengi giturai ni line up ya kerongo nyeri apa wiki abate mikutano karibu 3 Matiang'i ndugu yana yatebirenga maybe na bera be finances nkwa roche Matiang'i go fundraise America chibesa chinyinge ko chibese no mukutano ta ko no mukutano yo Nairobi garanga no kwara batebi nirenga ntorenga jangeti ntuma tirenga changete lakini arangireti abantu bagachanga na intutaringa gachako ngane chi billion yabwatenga nageko baragutara kwani gutara ne chibesa gutara gugurta ayo mabatebanga abagusine ndamwamu nere basumbwete ndio inaleta mugogoro tarwetiri etalia na ndeni ndo chega igayo mo okobuliri bulirigia agoteba kurukunga Biuta Osoro kutoka Kisii. Kenyans called Matiang'i and requested for his presidency wait 2027 tumpange Matiang'i the 6th agotebanga naba Kenya barangiriti Matiang'i bakamotebia achikobuli burayi bwense igo tegera naba Kenya babwato muyegoyo tari Matiang'i ko monyeno bwate igo ndo kobuli riswali goro yes serikali niga Spanya koleta umuchanga mwacho muligeli tikatondo mutimo kumasini toko irana togendera businike minano tubwate mambia bono sana mono togendete kuligeli siasa tungete orogongo rwito buno mugusiri tanga ntumaye basoka isiko na korra naralia ya korekana aigane Soko TV litere ni Innocent Onyango Eye nen Soko TV uboroso bumugusi
Chomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono omwancha omurigereria ayabune mututire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia ogien Ensoko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikiranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliyechimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori. He's awarded a penalty. Onye kubwateri bolyo obosemia gosekero kende gyonsigoro yemerobeli yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Uyake mu mwancho muligereri aigane Ensoko TV umurobeli n'Ensoko bwakire stogendate gukwana nabarai ao anena mono bale kurwa ase chinseme cha Nairobi ase togendate kuligereria igoro ya siasa mono twachakire ngana yokoranga kyabarai baito bwate chimbwa kurwa sorogongo rwa usi asabanya ko abakuru birengereri byabo na aiga ndindo che make Tiger agoteba ase gusiru to is taking over. Matiang team is very lazy tiga abantu betume gukwanera abantu igasa gotebanga kororekana kwana na robot guchia sabantu nigo Lorense muko junior goteba still we have a lot of time ngachinga kinchiroro. Matiang is reorganizing his team before he hits the ground asagotebanga emirobeli neroro. Matiang yabegetaga ndate kuligeli noyo mo nara igokurukwa omochokoro onyanchoka watching live kurujuja Kiambu mugusino monto bwate libero so yo mwabo Matiang tosha igono igwete nga bali bakororekana nga nigo bakogenda isiko yebirengererie nige korekana koreta igende kurunga korekana ne libero mwanchu muligererie noro chebirengererie bya esiberete annamono sikire ne linga mu gusio negotiate on behalf kurwa asabantu bandi batarakwana ero negotiate mapema ororire umwana oyo gweneta abana baye bali babere lakini ochoro oyo motebire nere elia ya mona siniri ya chiri bosio se kuligereria igasabange bakwana igoro ya Matiang. Tuchakire Vincent Matiang nende bono wakirwe ikiabuso chiri bosio imekutano yino igere menge wetania abantu ba Matiang bona bakwandese bindoro sichese buchegusi bono njenda atebe mweshimiwa Matiang tige bange nani ntuntu mwanje temana njini mwanjete ase kulingana negento kelyatagete because ase Maria singocha kwebisa ninche bweka inde Maria ondetayo akala se box ile kabangocha kumufoteli inche ngwebisa Mari mufoteli Maria neba kini neba ngonde narote negeka nono mokerekera atenete ekero mne njina inge UDA nandi kona inge campaign ya UDA lakini ekero mogera atenete ndekera bali kubulyo bugambyo ikona so ete box Mari ngara utaguchi Nyanza. Okay.
igubono nga matiange keraro ro matiange no yo itonto kumutiga abagusiba ito bonsi pine batore emerango etabauti tiga to chiamo omo ngwano ito matiange tumukunele gentekeiga biamon. Okay. Togenda bosyo anamono ntete turarigiriri igoro yemirubiri ya serikali anamono ntuga tumurubiri yo kurukusha uyu nyare ko bagakorekana because yakira tu interrogate bono toratigira umwana uminto ekoera itukulinde na nabo tokonyora injira turamubekira icyanga gose mugenda gona gukwanira ngani kamine iyo imirubiri ya serikali ntuga tumurubiri yo sha uyu rekane gutwara ubututukan na namono negati imirubiri iri anyare ko bagakorekana ekore tumuchanda na namono spate birenga umurubiri buno yo sha e-citizen nige gateneneire n'abantu bene abantu bakubaire tender babwate chikampani cyabo no batenete miroberi ya serikali wono liswali lyalenga se gazeti yalenge the standard bali kubuli nga kimiroberi ye etumire ere burunga how say visit Paul serikali y'abantu bonse lakini abantu monto yo binafsi nero tenete miroberi ya serikali Innocent enga kiengi yayo ko iba nekero montagoragera aba raito bwate boniga ebago turture ndagera kitokonya koragera baiba shabuna gusi ngokorere gasi lakini no maite na kia kore gasi gusi gokwana nyagitari umunyagitari okorigereriga ororengero susubarete ne rikubo bwate okorikera jindetere jeri kuba na bora nyora ibere gagu echindore ndo chikogora isko gari lakini ujori kwa gweni kuna sha banyo orengera yoko ibajibese chikajia sha ne program njenda atebe mono yo muraibu ensare entete erinda abasani bae babeke jibese omuguko goetera umuroberio sha twaru jibesa baiba babeko muko ngabagweni abantu batarabagweni. Okay. Ukimwa nigo tubugate bone miroberi ya serikali emengi etenenere n'abantu bene na ndoro batiro ni ruwasoki uno Auditor General asaga tebanga nige miroberi buna e-citizen etenenere nane twaroche serikali yonsi go sanye bintu byonsi gatebanga streamline mo Kenya kurwa bekiru miroberi ya sobugamo nagenda tekonyoro buita bwo ba asobugamo gose na yagenda tekutakama to me pono na demo Kenya genda tekutakama sababu egento mna e-citizen neke ganjagia serikali koleta chibesamo erinde bachinyorera sobugamo na raisi basoka na chibagenda kiagera onya ndiri e-citizen iko wake kunango bintu byonsi pia cross Kenya chibesa nko bekuchiro kiara kirege ntokora we use money everything we use money aba Kenya they pay taxes neji taxes to nga ngoikachire kiara nyene otebanga sangere chibesa lakini bono use ye chibesa echi general ontamanyeti ense enyene Kenya as a nation is broke lakini leaders are rich so we must thinking nka yeme chande echakirete neme chando and to sort this mess out is just to remove this government from power. Okay. Tigango alibaga oyo minto sokoro kwana ngubune sokoro kurwagunga miroberi ya serikali yonsi pige bekire na batebanga nabantu bene bakayitenene tabanyane tigato tebenga inama na approachara mange because emiroberi ya serikali ne banke gete na nene to koregasi to chaka kumnyokie gento ketara kora kulingana na kibangete sha ngokorere gasi nahanda maene ngokonyera abantu baitu abwa sende bune enjoy omogo nimbo atumusanyone okonyeka kurase sha. Okay. Anene mono tigangira nange selitimo ndara kubolia serikali yetu twarorire miroberi ya system chia creative lakini baote abachi account ichi kale n'abantu bene ba muntu buna okonyore company na bongo change yabwe miroberi wa serikali IBC intene richikura egende kichinga kishindo konyora ikole tubututuka biamono egendo ngere nonye nombongi atebire gaiganga ki amaite tutige kungainu amanya bantu totatigete kungainu mechande ito tekoera mechande ito yokamenya Kenya una aba review tekoera omugambi oyo boikoyo oyo orenga serikali ime riri arenge ime serikali enja arenge embasa tayo kwanete bobe tatungaina ekeraso kiriwana lyate wale watu baliga anyeruto karumube
iga bwende kurwa bona iga tari mambi because 2027 bona iga lakini kumaanisha wani tari kurwa iga igo ryo kene tari mubi noni wete ayonye gokogeju ruta tachore tunainje ruta tachore tunaba Kenya chikura chigaisanira igamba ngona yugo tiga bantu kotaba accountable mwata nga tutangoja wakati tuwafukuze alitari gokonya mu Kenya o Kenya te muntu okoba responsible and accountable as early as yesterday koma nyakobori nga shango konyere egendo ngera karakio abantu bao niria saba Kenya ruto na tenene kanisa imasabe ndugusie kamaiso ekogera ntumanye tenga ekia ukwana tamani tikiria okoraki yani kirige ntubono nkeretwa na reta sai gotebana naki abasubati bonsi pi bayibore busa ibintu bikora busa bado ndukumegena esa undi abandi ba mendi cyaba cyasete runa lakini ndego gushakira kyabana ba mintu ngetinde tikwingirira mono because nanyene kare richombe chigwa kanwa abantu ngo irora bagakagete kandi kwa bakiri wiberebe kwa demo wikari mondete ayo mbungi orawe kirugokeria ayusho nga to corrupt ebintu you are good so you wesi betino botaka wana yoro choro yesa utabura tikeni kwani ko pyaro na ko cyane ora muno teiba kibasa bakakweba na kai neiba bakana ibira ni abana bari bagocha ko umukuru jo kora rukanza so she is working as a matter of fact but structures change what they shake up let us be honest ngitimbu at problem na Ruto njili ndungu defend no Kenya na keko ya Kenya ni lebya ndani nditimo mapabuno mutubwestima wabasani tango ko aturi kijana obange Kenya na Kenya na gita kitaba marabu na intwe okay waterenga Kenya gita kitaba marabu na inwe gara moye bange se ya Kenya tigangirane nande ase Paul Kibwa emirobiriye ya serikali kuigure bura batebire ngokorere abandi bagateba abandi bateteri gokora nga kibone serikali kero kurigirira emirobiriye ya rating yawo nari agosoka nga igatinenire n'abantu bene ngakyuruke inche asensemo yane nambeyemo tinkane tingatiri gukora completely nateba ngokorere lakini nateba nga injire gukora ige gukora ni injira yo kuiba okay tari gukora asinjira yo gukonya ba gukora ni injira yo kuiba okay emeroberie iga oboene na ndibona nakwane point yani ntangani evidence nero we are rewarding abantu bari ba supported serikali yege gasoa na kyo konyorero umuntu rusigu asigeta asigenjongwa bwate city serikali yege gasoa genda tenenera sha agenda tenenera e-citizen banyore njera bagochomwana jibesa evidence yoko bori gosenerororo ndwara e-citizen jibesa njiasira kurororo ne evidence kiendo tagete nkorentere koro kinga jibesa jiasire kuru e-citizen onya bari batenene abanyene batebirenga jibesa njiborite kuruga igacinganiga tindi gokorororo bari barororo batebire kie goto ya ruro cheche gotenga gaki mamberu arite na beta korerero igogwanjerana okay bono tigaturairana nibono twara kwanire serikali inumweka mubwaterango yeno mukuryo burayi Nairobi mugusi naroro ngaitenga Paul gweko kugenda gusi naye wateba kwenda gusi aba bande bonse mwatigaira gaga gusi mukuryo Nairobi mukuryo burayi bono mugusi litangani igenda kurigereria kera kugamba Nairobi no mubaro kinenge tangani kento kiendi gya kabera kurigereria no bomo mugusi because nabo gutwara mubaro lakini onyo arabanda tiki baliamo litimo miroberi kimwe abekire ko biko mugusiamo Nairobi agera kwa neseli yugirimo abo kwambora iswali ligia lakini nde tuturabura niga amagera tabwate namba lakini Nairobi yako gambe biroge binge bobe tabwate namba pi lakini ngoko barega champion bagera Nairobi bacharuka gochi muino no ni wete njetinde tugochaka go blackmail mugusi unabona igari bako kwane point yawe iwekane kera nguru wekane gari kino tanga mugusi n'abanyanda mwamu nagite kino go blackmail ni kitato konye the bone we are living in a different time we need to change our thinking e plan yo korante mugusi amu mwana minto ntunga motori yani tabia wandeke intuna bando tokorete toramo lakini go sustain no bwamo nabo kidogo bwa koreki bwakoreki watu challenge lakini njebuna litima mon record na nyuma tiangyaro gocha na kora mo mobilize njebuna litimo abantu 10,000 igama ngari watanga matiangi tabu atibese tabu atiki intundora masaba bese asa amsori kobera ni magasi nini ndutu amate ai nchu Nairobi ai ngota mobilize abantu na nekiri wibe ai mobilize where in within my circle you know we can bring even around 50,000 people okay
are we together? So gatanga bagusi nturiamo na motuli ekogera kera bateba nturiamo igona nichiga cyo kwanda gusinto bwene tikolina ekera goteba nturiamo na nyama na waito ndo bwene tikugora ekimo chanda tubwate n'ekintu gikoro kubo igo buri bose nini nanaki ayabono macho ine ayekaru kuna improvises audio bwata macho ine lakini ogo sustain ubwa waito ngenanaki ekertu ibore tukuru asaba gusi mundu te ibore tu ne taite korogu professor mundu te ibore tu na anobu arimu keto ibore tu tolemeke let us meet with one level. Okay, mbuya mono Nixon. Yes. Mino bilikyo begete kora to mugusiamo anane mono gekora egero kuri gicikura gaite constituency mugusingo iligererio. Yes. Chingati chindo kanyora barayi bakuri Nairobi ya burayi bari kuri gire constituency ko sabantu bari baro bose mu baro mugusi. Mbi miro bilikyo begete ko be ko mugusiamo Nairobi ya gero nyoro burayi. Mbuya mono asiri swali elio. Tigante venga mangana yo kobeka umugusiamo ntwanya chaketa around 2-3 years ago no mheshimiwa senator nakwana tukatania plan ya obomo gusi Nairobi ya chakete gali Embakasi East tukachora mheshimiwa Sokoro mne chairman Embakasi tukachora mheshimiwa Vitaris mne kiongozi kia Nairobi tukachora mheshimiwa Geoffrey Mosiri mno msemaji bomo gusi Nairobi for the moment. So we created the structures asa amagosa ajiteko bamakega ngalinga okobamo na mheshimiwa tanga kobeka bantaba baba for all this period to business is a bit expensive. Inataka time, inataka kuchitolea kwa hali ya juu. So tigante ngo mugusio Nairobi ntoramo oba mbuli tu achagete mboereti mbono togocha round 2 season 2 is coming and we are coming more strong than before. Okay. Sokoro oba mugusi tiganje ntewe kulingana na inche ne kiongozi kiao mugusi abagusi baito mbare yamo na andi twabareteramo turigeri for example buna Savannah. Actually Savannah ya toleteramo buna abagusi na andi buno mugusi into abagusi ba Nairobi ntwebegeteamo twebangire ntubate epoxman yito umugusi okoro kuchofuli musiria nera tubwate ekiongozi yitelende buno mugusi okuturangira into buna abagusi twabaraki tuomerana twabayamo igaba gusiba Nairobi para buntu ebangete na ande ntore amo kuchichamo kubwatira nase inganende ons etorendete ntu akwa tumukutano ga KICC aigase omweshimiwe itori timo okubulyo bosenete bwa Nairobi baturaete ase egombe yo eyamo yo kuchamo no mweshimiwa Musiria because wono musiri nere tubwate oitoga iga Nairobi otakeire koreta abagusi abaiga bonsi piamo egento kyagera natema boigo inkonyorore etamanero itwate ngane ndamwamu kwanya ngabagusi imparo bari bagusi bagotaka gocha mpaka Nairobi waso ase bedroom ya Nairobi iyo taikonyarekana yama yakonyarekana ngabagusi aba tole Nairobi intobwati bono obomo boltu ataketa korosi. Okay. Kwa manya kwa byongozi mbiro bikoro bigusi byaje Nairobi byata kubanga Nairobi biba kwanga bagwaka hold Nairobi ngaiga. Okay. Ikubatakire gocha Nairobi bake hold baboli byongozi bya Nairobi ganka ibire. Okay. Ba kodi baboli byongozi bya Nairobi. Paul Kim. Ego kwa mwete kurwa Nairobi kwa rometero isambu lakini ogagenda guchigusi. Ngakyuko lyo abagusi abakuri byo burayi Nairobi ambero obere tigose pata yagaka rangi chinga kichinde ngo babara accused bagutumika. Innocent asinini abagusiba Nairobi ntobwate obokongwa sinini asokoriye birogo etogotene nabange twatwara chi welfare tofauti welfare yatene niyo yobe endo twatene nabange twabu na kiyo ngarate beranga abagere mbabwati nambase lakini mbabwate birogo nabagusiba gotumia abagere nabagusiba gotumia abanyore birogo abagusi twari gwanja totene ni monto moyo mokera ase Nairobi na batoka nyore biroge binge njo mwenye Innocent Roysambu na atenete last election Roysambu na atenete bo MCA Roysambu ward ebati embe abagusito gakeanga tema go convince ebisa kwebiga binde nkaengerwa ngateya tiangenda gusi asenda abaira nilimbu yamo naso bonkini na mbakwane weke gusi bangi kubande yani bamanye nkinta gete ko bakorera bange chikura lakini nonye nigo iga Roysamba asemenyete bado nkobwata ninda abagusingo babekanda monto bwatero isa abagusi ba Roysambu political forum asetogo jitomerana twagamba mangana ita siasa twa register buna to register in form of welfare lakini mostly politics togo kora
igo ninchi kobwate sio monto rate nene Roysambu lakini mono matiangi nko hakikisha nga abagusi ba Roysambu ngwakira bari matiangi chikura lakini nondo rate nene Nairobi bana buno ngara rate nene nabo batenga gakyo ngaro no yo minto mubekere kura biya mono mwanchu muligilite taite mbaye kiro muntu chitaika cyacho kuri birengere bya ngo cyakira buna mwa cyagete buna mukarasi ko rwaiga cyakire Vitalis yo ngaro litimo kakaka anene mono bono lende ebiroge buna muko birigya mukorarigire limuri ko kora muri survey buna bona ayo kuri go Senator Nairobi norochirie tali nene ndiroro birege libyo byo gusikira urate byo menyo Nairobi ara kwegene kero chikuri yo bora go sikende kero ratokora amasemisi kinga kichaba Mbiyamana masobo nonta yitego kwanira abagusi bari muri gusi akachisimi Nairobi batebi numumura naro tokye Nairobi ritimo nande tabwati bwoba bintu karakinde timbwati bwoba na ndo bogambi tindi ko ganyana tindi korara nyomba nchikori gigungegwe na inde tindi kori bogambi bwane nchengo ryo bogambi ngakliso mugusi na inde yendo kende ngeri innocent atebere atete goto na kinda kebega seke busi ani go twist our mind munga inumiri etari nene ndiro irieta inene ndiyo gusirieta ikendi kore diki ndiyo ekereresi abantu bari eresi bari bako abwase abantu bari eresi within the people bakominyoka abuno mubuya okoraki akoro lakini mundu tayobwate bungei nene secret mbwate tigamba ibe nade tota ibantu bari igo ngomete pamuno mote bwestima empura me tue tungwetyo marero ngachwa ngo mukumorekere muago abana basome emugaso no ngakabuno yobokamba igo ngwetyo marero ngapa uno muroyo noyo ino nchitina atomete irube ndamugusi tina atomete irube ndere nabugambi igo nibete ngobotobo bonwana yari tari kogwa igo Nairobi ntwe bange abagusibo kamba gwete Nairobi mbiyamana nande liswali elyo kwamburi baka Nairobi tari yasutie nasikana gura kwa personal issues ndetinda dangana ki abagusi nata abadinana ki ege songo nimbisete ege ko nimetege kengo kwanya bayiko ya terere amakamba matei mwana wasa igo ntwe bangete lakini tinkunyara onye bisyo birarwarai nyomba njege ngenda gete muguzi ayaganya batanga litimo naisaini ndigira bayikoyo mbali inguru bakereze baka baruke mukimo nakere mukamba yese bakaro kiki arukege ndebero kumodokoi nakere muri yanzu bakaro kimurenda bayaterekerwa nani gimotage uyake gimo mwanchu muligirali Nixon Yes. Strategy kimobegetere ndego irobora yuwa Nairobi asibirenga byo byo mwanchu nche tigante benga mipango nero na gari utawala na batebete nga ninche nkole launching official ninche mbalike tuzo ikaransa uno mugusi turi no ngombe to vacancy to ikaransa tunye supu to kwane tigante bimugusi bwembakasi utawala na Nairobi ntuna abana baino ntoro toligeti nanda abande bache mnali utawala ko bora na bache 10 to bese goitana tigatukaransa se mna bagusi ko tura kwane motebenga noyo tali ombongi nje nindiredi to igente ke no mugusi to bese kutika kirogeke kirogi utawala ne kyo mugusi kyarenge anta tukira nya so mugusi uyake gima tigatukorera sokoro Vincent mugusi nabara ikero maetaguru chinga kichinde abantu baho naburanyore chimambiye batete ko banyaga roro ko ndiko chiko niko shiete liko chiko sikwe niko shiete libintu bya tigante be actually nga inche soko ninge bangete naende abagusiba minto bonse nimbalete amo nabaligeri paka none CPO eyo kangusa gusiba ito bali amuboniga naende bagende yatokora kigazi naende nachete ngayole sako nerororo eyo museta bagusiba minto bonse bagasoime nkayana ngaligi nechikapira nchirororo nabotula around 70 ase sako yeye nani ntogende tegosuka motu igobono ntogende lete sabali ninge bangete okay mbiye mono abateba nemirubili roro wanchu muligirali ni gotero twaigura studio itu nagutwara baraya bange abaru libirengere byabo asana na mono kilitwa kwanira igoro ya siasa asini ni twaikunira iga nakuligirali nga kiense itegendrete na buranyo lengire tutakwanira bali mwatumire chi message chino gaigara kintinyari twabango chisomese nyecho chinga kichia chire ongo tengambi yamona asokuligiria omorobili tubwe soko bakire na iga nesigeta sendi tugiye soko TV ni gotwali ko lingino yo minto gaiga dayana ndemo kulende gaira na sense meli ya kabiri studio kwa bomo director agubwate siguna uyo minto John Kebati na Toldino wale nga sense MH camera
na kurigereria chibicha na mariugia baikira senchera yobwikirano riteria Innocent Onyango wikira buti gatukurira murubiri tugotegendera kurigeria mirubiri ite Ensoko TV na namono gutubwati ase page cheitu na alia sensema ya Facebook na gutu follow Ensoko TV ogenda senchera elia YouTube na aronya kwa gutuburia na namono tugoteba ngagaiga no tukutware gikaro twakwana ekebusi chinsemero ngebere nenye na twanyara kwa tugosema ni ne amugusi riteria Innocent Onyango twara litukurige. Thank you. Wakoli. Eye Ensoko TV Oboroso Bumugusi Kurumuchomano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobwikirano emanya mange nabo igobwatira Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Ensoko TV Oboroso Bumugusi. Ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegari enke ebasi nonyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono omwancha omurigereria ayabuno mututire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Somo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwanchana abo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokoryo keraritko oliechima mosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty. Kwarosire asa maegelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegelia ebikoro amaegelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochio kebirigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development.
onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikere liruko lye-email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagakibuna amabati yekigeji obutambe nekirangi ao ayukwerorera no wecorera se showroom yaitu kichuma emisumari kirangi kitangi cyamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetawisirwa ngondi from maguta y'icingene omochere esukari echumbi nebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena nalia kulijeduka sura gure byonsi inse yekiramekemo asediguririnse ikaseduka ya Ouru Superstores asomucyobo songo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto samange akisimye namba 0111161500 kusetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Ouru Superstores yonyole bintebe. Nugane byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango. Ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao. E company ya Davis and Shutleaf. Nero munyangongo asika kimya kemeronge tane beri na kianda. Asobonia bwebyuma ao byobye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekyo gusyalire bimeria mache chigenerator chisola panel amone chimachine cyo gukenura mache boigo ngukunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na gugisibya ngoni baramalyogo yo gukenura mache asumu cyo busongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirinitiye negedesenya kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba ya musindumo
Ntuli no mogoko taline kerengo okumanya yo momenyi kaunti ya Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos